inkosikazi yemvume engasekho eSisoncwane iyacela ukuba nabani na ofuna ngathi ayifake iCV kumadoda kwaZulu Natal. uMagumede uthe akayifuni indoda engakwazi ukusayina amaqephu eziningi maxabiso i-tenders le ukutsho kufuneka indoda uba ize ifake iCV yayo ize yazi uba iyakwazi ukusayina eziningi maxabiso. Le ntokazi ithethe oku xa ibivele engcwabeni lomyeni wayo phofu iyabhala kwasengcwabeni njalo yathi kumakhata apha phandle kubhethela abantu abahleli nobheyi babo mna kunamcela kunzima. Naze zingena ngosisemoyeni uSomizi uyele inyama egusha phambi ngoba ithe yamhambisa xa begigi yesingcwabo besengcobo. Lo gandaganda nguSomizi uthe inyama egusha ebengakhange ayidle yakho.